Магомед Чиниев. Ассалам алейкум, чё один гоняешь, руха? Алейкум ассалам, ага. Пока никого нету. Магомед Чиниев. Сейчас зайду. Да, мага. Жду. Bude jogar. Нашел, мага. Здорово, молодец. Алейкум ассалам.
Да, клопнутый. А, Ну я захожу сейчас. ну да. Скажи, Ерик склад ayılır askete. Sorgusu değilsin ya. Мгм. Koksu gibi bir. Да, вот это условно. Вот это да. Да, хап. Ben miyim? А, сорян. Ya var. Что? Varsa bu условно. Мгм. Тихо.
Aslan. Ee, Você rala, pesado. Vou jogar no jogo de shows lá no local.还喜欢女的有点强。还打球，还打拳。差不多。还是蛮拳。 Ford 533,533. Airwolf Command. Smadli. Valgaćava ключики высвечиваться, да? Советующий. Insan oldular. Aynen oldu. Bu kısa yaşıyorsun. Yaşasın. Aa, boyu var. Davul. Ayaklar. Lá, viu? Aí eu vi, tá? Давай.
пошел. Алло, Алло. Zacząłem ja wiecie. Dolchy. Sun sardı şans. Diye Да, там... Где, да, отпокулся. Вон и долхы. Джей, хат واقع. Да, прицелился на четверка.
Мет пострел. Дай. من میگم هدیه زونمون. Чё, куда? По метке. Solgen yetsiz. Придурок. Zon uzak ukiyan hektar. Somos трудовых куев. Прицел. Лахит сюда разер. А. Странно. Зря. Сейчас я. Пулемет. Посмотрим, там будет. Увеличенный, не видно. Хомячина. Oxation. А.
Sabır duadı. Sabır devam. Şayette bıyık. Он общество подойти дяди. Яла. Чао. Ладно. Чё хози да? Внутренний связь гамел из души. Сум хаму чхоз. Отвечай. А ну отвечай. Через игровой чат выполнил. Весом вау, сложил, динул чанды адрес. Ладно. Игру, ай, избавь. Да, процели сумма. Сева 2х его. Впереди. Уж двигал. Да. Штурм гикат. Да, лакил. МК с патронами. Третий рюкзак. Хамажак. В общем, канал. Машине. Госпитали. Госпитали, вам там. Двойк прицел цавал. Что нашел вас? Госпиталь начал то. Так вел. За бугорком бумот. СВРУ. أسحيت СКС СВРУ. Masa gusaush. 39. Сам бой да вот. ما штурма долго ждет, когда надо. Хару гусауsh. Мейда, давай. Там уличный магазин, говорю, Гаецких.
Хроники жмят. Тройка колесом прицел. Тройки он прицелите. Надо ясно. Бомба будет. А здесь тебе дуо играет. Ангар уже учил. Ашкас. Ничего, если. Куда же взял мотив? Да, да, да. Да, актив. Самурай подчеркивание СС. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, ашвал. Самурай подчеркивание СС. Чё за раки? Раки отборные. В туалете есть один. Ну чай. Метку отшиваем за зону. Быстрый метку отшиваем. Чё наращивал? Вот лучше. Один раз попал, да. Вот начало. Есть это черт, он же. Другой зоновой зоне, что видно. По городу до штыкам, давай. Шанет есть. Да, это хай. Ой, кайфую. Canı canı şerfli harbi. Olsun kertat ya Rus. Да. Alça промах индурс. Ey suasını şerfli ya выкинь чего. Алло. Сделай. Думал, чё. Алейкум ассалам. Подивимося. Так, что берді, що ноги? А чё я двигал уже? Да.
Rustam falan. Soki çok har var. Açıveriyor Hasan. Hamu çav Rustam. Жду. Бою. Har var ki çusu ya Hasan. А еще делать? Какие чувства я хас? Как только вы- Har два dia Så dice de aceană ți-avea un, da? مصنع هري. يرحلتها مع بيان واحد تصدق يعني لازم هيك بقى مو مصحت يعني Tamam çao. Ya çok geçmiyor ya. Ah bakış yedişti ya. Rustam çao. Секунду. Tam mecbur. О, Ne oldu ya sen? tez yükseldi. Arada ya oraya. Her oldu. Tez yükseldi. Чуть-чуть садишь. Секунду, подожди, да. Нарторстха, ассаламу один алайкум мувдушубер злой. Валейкум ассалам. Влади дохшудаш да, шамныги. Yedik. Ha var usta var. Daki çoksa, senin все равно меня кокнули. Kokmuş ve ben yiyorum. Şimdi ama haklı bazı ya. Hatasız, приглас, хатаский лиш. Нарт порство. Валейкум ассалам. Hasan o'zir yotog'in. Хуан Султан обязательно выгласана.
Шашлык, блин. Шаурма и... Цанмиюсь. Taş yaşır may Führer bula. Муж долго. Кто поехал? На школу. Миль-то долго и... Нам сразу слиться надо, что сразу в бой. Фиагош, муж долго. Очень Там это легкий путин. Ночь. Я сайт качу, хозяйка, я устал, нормально, ача. Ага, А, ну какой. Бек там вот цука специалист. Группы хачса тасыш ролик. Ага, ну А, я мага, сидесятка, ваш дал, сидесятка. он баргейн просто. Он думает, что да. Не, нет. Зма хамда. Тем больше они решили. Хасан واحد. يتقرت. أول Ну чё? أول يرموا بلا ترجع فقرة من وقتها. أتصل معك تبي تيوز قالت. تو كيف سيد حلش مولو خاص سوداء. نضف بريويته قوي ور. خلي أنا شو تبي أحكي متعقص بجد. Хасан, второй шлем. Крайний, дальний комнату. Ну. Следующий дом, наш толкай. Ух, чхамят что. Нахуй что? Йоу طيب مش هيدوك كيرجع يا أخوي. Третий броник Оу, дефтерва. تعب عيطت. اشت هو. كلاش. Боссно. Калаш, если где? Мол, калаш заехал, мол, ханинез. Патроны же слышно, чего ты? Суны без
Чарик. Она согушал. Согушал. Ох, че. Сову, что первый этаж? Каз düşüyor. Да хоть, а вот хоть, сука, бог. Давай. Довольно. Şunu dolaşıyor şimdi. Kodut boz yatayı gazetten atıp da. Да, Верханин дизель. Сун дизель, короче. Согрите тихо. Посогрел узы. Хабах, видел. Ага. Прицела, а мяч, иди. Ауш. Семерка еще, а не Суды. А сачуали, звонишь. мало думаешь. Угловой дом, да? Да. Все, семерка, мать, видишь. На ходу пятерки. Четверка, шаец еще есть. Асан, гаец, пятерки. Прицел, и 3 хотя бы, прицел еще. Мы сейчас это рейлищу. За дорогой, сатыр. По звуку. Сынефтыш бокш. Дамаш, два. Gel. Чё? Султан СС, салам алейкум, бандит. Алейкум ассалам, Султан Машо. Султан СС. Вас. Султан СС. СЛ Место рекурс. освободите спецназ идет. Место. Сейчас это темного Султан СС. выкинем. Маршал Лоудал. Асан, удару аллоха, это волска. Султан. Змовар тасар. Что даришь тасар? Haydi. Штурм öyle, bu da öyle. Шли ему ориентиров, что ли. Султан СС. Темного оставь, этот нигер мне нужен. Группа Альфа. На исходную. Задержь Мелиха. 30 секунд. 30 секунд, да? 30 секунд задержки, блин, да пизди. Стрим Миллисекунд, да. Стрим YouTube. Я вот что. На, 30 секунд. Эй-эй-эй. 50 реально. По факту, а чё? Рашид Албогачев. Эй, народ, а где мой СМС? Bak. Haydi bak, bu unuttum ya. Ну, 5 ساعات. Это Джаконда я. Султан ликвидатор, حكى чёрный Хасан. Сок Дандре. Алейкум, Алтинг. Султан, салам алейкум. Дима, СМС. Мала СМС, СМС я.
Ага. Ага, отъехал, Твоего. отъехал. Отъехал, Make no bad idea. отъехал. Асад. Гуд нахуй. Аттаға шудыр ғой. Рашид Албогачев. Тише. Ва алейкум يلا ассалам. يسعي. Где лахлы? Ну чё? Ай, хая, с прицел. Просто ханеки. Лео, газ, новость, или сей новость, ну чё? Стрелы ждало. О, Лео. А я сот. حول Вот. ما حولت وزر يا Давал, давал. Садил был ласа. هو اشد باس تجرد Уча. تكادو اشعتهم رجول حياه. Ладно. Взамен хафула. يا قلت فوق العاب هو هيا Оттолкиваю. То. Фио, 3х мукаио. 2х. Тоги, сухо. Шорты. كم بساعة رياكشن؟ Е. سالين دين كم بيكسل؟ ايش تخوي؟ كم بيكسل؟ Хосану, Хасан. Султан СС. Сейчас соберут лут и сойдут каким-нибудь китайцам. خاصة خاصة Султан взял, сейчас соберут лут, то и солит какие-нибудь китайцев. ايش دعوات توصل ايش بواشان وين شو بونشان ها يا ايش كاش Big Ball, bu kız China number one ya tabi. Про жалких, отчаянных Рашид банки. Албогачев. Это раки еще те. هلا هو جلد Что дальше бы еще. Жалоб тебе, бантири. Сам катка лезадит, сам дуадет, сазры порташки, через 2 катки, хотя банки. работает альфа. Что уж толк бог, блядь. На вот тебе. Нахбы. Будет. Работает. Вот дурсун жиги. Да. Султан СС. 3 рака и 1 кальмар. Не, у нас одни омары. Элитные раки, элитные. Не знаю, горе. Сдала отмощен. Ага. Ну, Магнолий, хлещет. Хасанау. Рашид Албогачев. Кальмар это Хасан. Желтый метку хотел бы еще. Ага. Hacamıyoruz tabii, груз 200. Свиф, груз 200. Я вау, это, блядь, хит фильм, блядь. Хит 90, да? Султан СС. Ну, старый Было фильм, только, но, что блядь, Дмитрий это ломается. страшно, на реальных событиях, да, так, Вот забудь. Ажал метку. Желтый, синий, вот Ага, зеленый. все. Вы хорошо что-то одеть. Выход на крышу. А подожди, гость, да? Сун корми ири. Şimdi böyle представь, что вам еще. Лишь бы сухать. Самолешь. Может, засада была. Султан СС. Похождение красной шапочки в Голландии Дхюм на реальных событиях.
Походу еще греет. Засесть, а походу. Охч. Вообще охч бил. Шорт получше, аккурат. Может он в следующем. Навада хамбекшин. Сам овец. Султан СС. Г1 УМК-1 датчиков при туалете. Султан СС. М24 еще он. Султан СС. Темного прессуют. Да? Да, в зоне мы чудуем, да, наш. Глушитель. Тэп-тэп. هذيكير هسه كم تنسات اليوم؟ كلاش ده صدقني هاد ويارج اوزق والنون ايه تنزلون تشوف كل يوم Рак куз. ما شاء Только не. Я голодал бы. Мышин. Яхтик. Трактор, а что здесь? ماشي справа пацаны больше Масна будешь догл. Право. لا لقي صح بوش صح. ولا ابو عزام Да, все решено. Я цар будешь зарать, что без по-любому. Я его отдохну. لقي تغبيج Султан СС. Б, троп. Я знаю, как вы кончите. Биздик я усвоил. Ай, бистел. لقي تروب من غيري. والله لقيته دبي تحدي أديه لقطة تطلع حسيت هذول الجيم يعني شلون ما يجي عنده هذين سارية. اي لقي تقابل حطوا لقي وشو تشكر يفهم. زون красавчик. اوقات اوتومات متيايت من الخير عم давай حسن زون вот فوق بس شايفه يوم واقول ابتج كشطو لا مش عارف طيب بنت Не знаю, горе. Да. Беги, Форест, беги. Я пробежал 365 дней. Эпа. Чари. Ай,
واش حقول يا اشغال زجت هذا الخبر Да. شغال مري حدول يا Где кое-что было. Аптечками ходите. А, 720. Муравей вызови. Мечтит. ايش كلمه Есть? А из зоны вылез. Вон он, что бы. Включай рецу, ну, армичку. Теория. Толтер рецу, есть? Где-то сигарет. Да вот. باقي هو Рустам. Асан, я надеюсь, ты будешь это... حوض فكاجين على التوجه. Сам, Угр, давайте, братва, я сегодня знаю, как вы кончите. فوق كده عند Стягуарс. Арвал двигался, интересно. هو واسع مشافو. التواليت وهاونا. А может все-таки... قديش كان يقدر Сбинтиш, да? Дядя, болики. قول نعملوا إذا وصلت له Да, 9 секунд. А что будет? بقولك عيون يعني. لا ويخي وين صار؟ رستم كوسلو. Я его ищу. ممل وإيش دي؟ Петлю. زوني داش وشت هو Значит, в зоне начал квадратку. Тяжкий дальше отсюда. راح يتسع ولا Дроп щит. Да. روح تعال. Ничего. هو وين ما يطلع يا دكتور؟ الجنات اشتر Ела сюда, на. Право. Я зонил, бля, щадила. Гранат, сунул. А сам бар мгон, вот. Работай. بقول ايش كم يور здесь؟ اخ جيزت даже. Вообще, ну, более менее интерьерю аслında, hadi böyle. Броник почти ах квачает асын и все. Я вот так, ну, да? Я ла, тих топ.
В том моменте дикий выстрел, ужас. Белый и пушистый. بعدين نرجع أوجا أهتا ميتا هاتو حالا قطع الطعيودي حاج وورس خذوه عشرين دق بساب هي موجود نروح أخوش بحاجة واضحة وايد كده بجدوم بوني وسط أجعله ياخذ دق زين قتس بابا بقى فيها спокойной ночи малыши فيها سفيوغ لا تفيدك مش حكيت تحمل الوايد الضغط صار فين ديو وديو ديك وعشت دوا ستريت سينك هاش وولز لا حلش كيو جك الفكا وليم يدوه تاتش تكون جوكس مش كده حاجة لازم تصير محماش هاي جواب الضغط شيء فاضيش روبش حاجة آخر серверный дох и серверный. Ай. Алло. Welcome to the Russian civilization. Груз 200, а кино хазла, я мамаш тебе. Физ, фотос. Про что тут? Короче, про груз 200, а ты дамаги, ты бага груз 200. Ну, я понял, здесь Ашк гроб бык, короче, Ну, Бейнер, типа, на реальных событиях кино, да, короче, и гочки, там, участковый, тесты есть, короче, да. И короче, чё? интересно кино, да. Со смыслом фильм, да, что-то. Ну что дальше, от начала до конца, очень интересно, ваше кино, вы видите? Ты через песни. Не знаю, я горен. Что-то гопало. Гопал. Şey diye de daha. واحد يضرب ده الشيء اللي قلناه طور منه вот مرة سا بلا تسكو هذول نو استوديو بواز راح الروح ان شاء الله واحد ما قاون توي حبيب موس что блядь
عسو دبيت يسوي اوتومات حيس حواشة ابتشكى هميشو اي شيء دي ما- حتى انه حد ولا ابتج اش ولا وش حشواش خزن درسون نعم ايش ولا ابتج اشتي اكثر من ضخم ديتي ولا حسن دار وقل بقى احمد حواشي وتحواش شالو دوي ولا وزنزر معك وش خزنت الصوت حطوها قول ديان ابتج اشتوي в школе додохуете. Пиздык я ваш додохуете. А Игорь мывается. Игорь, ой. Игорь. Игорек. Да, тролление, Пароль эмоций, к аккаунту. نادي بوس بوتشو ولا Что мага? Да, نادي بوس بوتشو نت قشامو احتاي Ну правильно. Блять, не успеваю я тут, не успеваю. Щит-то сорву, да. Погибайте. Блять, это плохо. Что дочь, чувасы доводите на нас. Сволочь. Вара, готова, лучше, хавар, захчан. Что? Мага, узвонился. Очередь для представления. بلا تفجر واشد بلا مش والله والله بلا والله يو Очередь для представления. Не все. حتى يا مو. Сколько отряд из 3 человек хватило? 200, да. И что лоус Харви?
Нашла арму косвела. Потери на соединении. А чё лучше? Потери на соединении. А, тут. Мага, выходи, выходи. Мага. عرفت. Выходи, я. والله. Бог Биг. Ассаламу алейкум. Валейкум ассалам. Мага, газ готов, а то и. Шпокер. Бог Биг. Как вы? Да, неплохо. Сам как? Бог Биг. Бог Биг. А чё это ник означает? Бог Биг. Да норм хьё прохот тух воу, брат. Hoş babu da varsa. Avrupa diyecek. Bok Big ya fiyatı. مش دوخه ده دوخه Да. дальше годов Бог Биг. Ай ер Бог Биг далек яхты балба. Бош, авайца. делегации блин Тагар блин давай Соусуса. Джимми, брат, так это. Сагвиоч Соус, вар. Я عايزك تسر حشتودش. мага побежали Соседний крышит бушан. ма тачки А, су напротив золота. Третий дорогие крыши. ага أقل بيدر حاجة ترى بوش دي بوا. во ох деда ага ничего Алло. а Все, оттачиваю. все отлично
Maga حولي حولي. والله ترش تيجرش. أبتش كميو. سامع. هات بولك أتصل بولك. Maga أخش فيها. و Держись. Блять, я поспел. Бог Биг. Работаете, братья? Работаем. Boşum. Вот мразь, а. Ладно, ты сам. أشهد بلد دبي تكرس تصوبه سون لوتوج والشاس أخي تأخشي وشاش وسا سلاوة بوهمش Це справа. Да. ولا سمع واحد ولا مسؤول سأل أقول وقت Це тут варцер. Тут гранат. حسن يا حسن مجرم والله Экс-подчеркивание 06. Ассалам алейкум, какой у тебя интернет? Валейкум ассалам. У меня Ростелеком. Оптоволокно. Soğuk ki yine. Все. Давай, весел. Hasan bu çuhara. السلام عليكم. Валейкум ассалам. عامل ايه سوالجي؟ Allah da şu da sen ne ما عليك نعم بالله. بوز لا كذي. Evet. Saçı boyu yakmak bu. انت لوج دوك شلون كانت؟ Angarç, Angariye, lobby ya. شو ذا باي تويش؟ عشان ماشي. Так. Заново создать эмоцию есть. Ой, Hardu. هو زاريور. Hatta sprigos. Maga. Va maga. طوزوش يعني Ничего. Maga. حياته Go. Hatta. Hasan. ليس ضحكا Short dikiş. Bozmayın.
Далее, да, школа, да? Schoolboy, deve din Schoolboy. Ne. Teammaker, жди сейчас, Teammaker. Ава. Прямой эфир, нормально, канал, еще. По Teammaker. Ona hiç bağış oluyorsun. Дискотечную музыку есть, да? Да, по-разному. Ханджи, ва. Şiirle tiyatro kapıda ama değer. Ya savaş. Atıyorsunuz, piyori çıta tutuyorsunuz. Еще добавляю. Воживается. Ya Что я не понял? Я. Молодец. Ух, часок. Я так, ух, часок. Да, хана. Мага, да, чечок. المشوط ده بوش. Охчуван. Раша гитара. Да ёбанулась. Я верю. Ну чё, план дикого сдавай. Давай, мутся. Я, давай. Чё? Просто. عاوز يعني أود شو قاماش كلي ولا تاكل أسوي شو أتحول لنا هذا اشتغل ولي. موقع زي سوق هذا سوق داعش انظر ده مصدر الشدي على الموقع دي شو قلت ما لا يدري يعني موقع زرك تي والله زرك تي شو أكتب موقع دي تقول شو ما هتشكل ولا سوق فيه أخواني ثاني سوق فيه أخواني ما قال ولا يا ولا أشد ولا تقيام ولا كوت سوق لا تقيام ولا يعني بتيجي حقوق سبعات أشد ولا يوت ساعات مديس يوم ولا شقوة يزرع يوم ولا ليشين يا ديبي ولا ليشين يزرع وده يا صوت ساعتها ولا يا يميت ده أكتب بعض ما يبي غيره طيب شيء صورك معايا вы вечером змеи легкие гимнастики свить. والله لوكي جمنازي يا راو تجربة سيرن عتوصلش سيرن عشان Sen var ya atusu da sen yakıt dalıcı. Ну чё доху так, маловато. Метки же по две стороны. Няка дехти должен усто слушал, да? Yok da. Şunlar şortun dışım просто bence. لا يود سا Ты же доху гёнулась. Любой фира, стрим на первую зал. Я только на хобби, ба. Подписчики там, движение. Опять 100 тысяч актуально, подписчиков. Acak şişiyorsun sen. حلش كيلو تساووها Hadi. Bu olsa loot at dersin doktor. Hadi raşıyorsun. مش عاوز
عليك. ترى برنجلة شو مصر. هو سويس عم دكتور كاوموتن بي. تمام تاسو دي. والله قاعد يخاذوا الطيش عاد ياخذوها هاي جريسلاند ايش كواخشاس وين تويش وين؟ غنوا روش. قصة قويتك. تنبر يعني اقضي بموت. دالي حمدوش تلقى فكا. ترى برنجلة تجي شلون شوف. شيخ. اي اسمه كوريا رياض. ركز كوريشن ده الشاشة. بطير هاي كايتو بذات بطل الوقت كوي. لا يا دي اشكي خشي عم ما يستلم. ويبرتي شي دي. ذا زونة عطوي. بدي زواخ فوت بطير. من شافوا اللي بيغبيش. ترى ايش ليمين هواش نروح حي عشتت حيدية عشتت حيدية لوين مش شايف ترى شلون. وش سويش؟ نت سام. مو جرتي. مش شايف. افكا وون سويش اوكا ودا الله تزور هاي 100%. طبعا تعال عارف ممكن تروح عليك أنا سقاب وشانش دق بيور موسم ما أدري. ولا والله حاول من واق ريبارو يسوي. كم سقوات. ساق وش أصلاً؟ شو؟ شاق شو أصلاً؟ ما تريست الشمس لا. بس نخبو شو خلاص عياش. بو يجي مع حسن. توجك بيشاريش. ما خسر هناسك. بدأ على تحت على زين. هذا تو شاتا. بوز راح كان لبيه. شو ده ودر شان لبيه. ناق عليهم. روح ضم شو
والله بركل ديوش اوت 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 اوت. гранат شويه ذكر هار ما حاجتش ذكر سليوا بيتي دي بوكشن نداول فكرت قد ايش فوق قناة شكل توسكي جول. ليش؟ سا كوش. توش كامل ولا تعال. طول شاط وربي تورت الله شو جاي. ويخ وشن تينو يخي وشن ساس هي ارسل ما قد وزم شيء هو ارسل انت ايش كوش هذا هو وذكرت تاريخ واشن سا لا تصوى ذكرت تاريخ شو هي ذكرت شوش هذا ترى سوق. لا ده بيتو يقيس. كار وشان شي تواليت شي حسن تواليت سليوت شكار اوه هاي ترى مين يشانش كان يجي من زون الزجاعي سرعت عياخ كعبتر. مرات عور وسابنا غصبة سمعنا الشيطان يدوش. اسر غير هو الله ما يا اخي الشيطان يدوش. بهم واسه جنسه يا دكتور عبد السلام بيء ما يلعبوا اخي حيا جوي زان. وشيخ مليلة اعمق عبد الله سيسا رستم ما فهوري تمام عشان هذا تكاتش عم موت تشني ادريس تأور شانس قبل ساب شانس كرتاي وجه ولد اور مش تعلم وينر استلم يا بيرون سيبه نبه جوز تاتسو تاتسو نون الوجر مش غير تاتسو
O poker işte oldu. Ve müthiş eş koruz. O değil jordan. Bagir. Murat Şad Bekirman. خلطت اوازي بواحد ايش Ateş. الباتاي حتى احنا شو عندكم Ne oldu lan? عندكم مدعم İşlem ucu açmış ana bunu. Ama Bol soybat. شوف شيخ يرس اجر راكجر شي مجرد يتغار يرس طيب مستوى الحياه شلون пока саку бачу їхи. Хаїх. Хаїх. Бронтозавт. كم ساعه تعيش؟ وش ثلاث Şimdi дома їхи хаїх. Сакат ваш би. Ура, салют. ماشي بالنورمال بوهم Haş. تفوز Koy bu akşam da. قال Butr hayiх çalakır. بيدرش انا حاجه وكم ساعه وش انا اوتوماتيك ما جات لان الوقت ويرو ذات ميجي هاي ماشك Adios. ذات بي Номераж, adios. تنروح تاتويز 10 يلا سخة اما راجع توسيز لا قصدك يتشوت الموضوع حاروش برمي اعتباري يسري اخر يا جادو دوق يعني زوني 10 او توي مش هو حاجة سلازش لون 10 والدير يقول مو يدري نستغطون هذا ولد انت ابعثهم بس بيتجوز عطلون زي Adeli. Tatat. بالنسبة هذا شيء ما قاعد حتى يشقى قدر على الكوع حتى هو بدا يشتغل الدنيا على ساعات المدينة Eşhedü böyle altı yılda çiğdi. هو حاطط من بيير برا لا ينزل دوان مش خواهش دول تعال مش اخو برضه يمير غزوني مطور بعد Tam كيف هو يفاق بطير Benzin diyor şu. هذا هو اشتغلني كذا İşte عم şu. Center. Center.
центре зон, да, это şey. А лоплуером, по-моему. Вот после, блин, сагал туйор. Зон чахло, зон. Открыто, мет платыч, ажа. Давай, открыть. Давай, открыто, да. Зеленый мет, ayaklı hala. Да, вот тут он. Капец. Asatıyor. Nereye? Там ее слышишь? Ручника, вот. Дёрсан, да, еще. Цагаш, о, блядь. Ай, хотя, да. Слева, слева. Не, завах, то есть. Я Что ты, да. Видео вызру. А это кой вермиш пан. Сен ту моко чумиште. Голубой, А, нормально, я хуйда. А что, готов, пацанец. Рустам حالته واصل شي مش منه حاجة وايد абсолютно интересен вас. Важно за секунду. Секунда, я. Бля, побрут его есть, бля. حيتها وقوها. А чё, бля, чай, не чай, проблем. Госпиталь, عاوز يخلص. عاوز يسحمه. ها، أصل تشكوا على شخص عاوز يشكو. وقيا. أكيد ده اسمه. ولا يلا توك حيوه يا ولا. Госпиталь ветеранов есть. И военный госпиталь есть. Военный госпиталь. Я бегал ровно 3 года, 2 месяца, 14 дней, 17 часов. Усаноил. Форест, беги, я. Дали север видел. Я не... Алло, за конюрта. An dulu jüri. Hamda sadece davak gibi işte tuzun içinde de atıştığın olsun. Nach bir şey azdık. Şey uğraş Hasan. Эй, дух бушан, что ты фуши, а вот. Что да, бля. Ты да так. Хорош ikam. Duq. Sadat uğraşan. Ha, Edward, bunlar Edward. Ну, что, без этого? Ну что у вас, Hasan?
Laga štuga hahij lahčas, toro var modu. سواج لا تشانجي Avuli asasa. قروش نقش عوض ما قحولني تعم والله ولا والله خير تو أدور كذا والله واحد Avuli. أطلعها ما قاعد أوه شو سليو هو بجري دوق بيش سليو قروش Примерно чапыш. من себе так себе я Да. А я из информации. говорю наверное А Косогвету. В соседнем доме чушь, а что противники без Kalaş veriyor asar daha netice. получается أي شيء مثلا زاني ناخذ موتنا Mçavus asar. هو طول Ne havalar kovdu. لا هو زين أحسن ما قاعد هو التغى هو تيسو ما قاعد صحيح تنطول هذا حوجة أونس تو بيتا Вы сухан чухан са. На هذا третий. أونس أتاقلع ما قاعد صوت А нет, Отсалат я. бесполезно. اخي وزي А. Kaç oğlum Hasan. أرتشكي Şunu övmesin Hasan. جاوب هذا واش نعمل هو أول ما رستامي ديرز برا ده чуйца собрана чушам Агал yanlış. первый этаж тузи Harbiden kılmak şu an. Şort tak гранат granat. гранат Maga granat. وما قال معوش وبشق بياش كان سنجري Atfez var. شلون Arbuz. Evet. Sağ ol. يا مو هوات شلون صار لا شيء الله اكبر فاهمك زوكس موتشور Групповой идет. Volta atuation مرتي حما يشنش
Не رايقون ليه ورا هارول شيء موتي واس بكا ماشي رجلان Целая жизнь оттуда. Откиш байрос. خزاكو سابيوز Да. Отсюда за школе, очки. بس حموتي. السيف كان عدد ده. فيش ابو غبان شورت الله بقيت دقيقة بقيت باك شيء دلوقتي كامبو باك شيء هيك دلوقتي شفت وين. تورخنش دم يرزقوش دلكو جاركن جوا الأكاديمية ضروري. Двухэтажный мамчик. حالقا نية ضروري. بهاب موسم موجين Ну и что он, Асан? Эй, Паркур, детка. عاش واد وزجة دي واد وزجة عاش. يا ورا ما جازي عشان سقوهم Цао, цао. سقوهم. لا موت لا موت حط والله حط واحد شيء فوين وزون سريو. دارو. Dar والله. روي تشجع وهاوي عشان لقى خد. وين صوت مفتوح وين. واجد لقى. واجد. ما كوت وين ما. شي بيوش. شو تخلص؟ حاخوج مسامعات شن كم واجين شر كمان دي رومات شنو يحشي. اسكت كتير. زبوط كتير. باشيك لا هو عبودي. ولا مش عصير صدق. تك صور عم ده والله قالوا Это Отвой, да, Real ты чё? Let's Play. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Терил летсплей. Машло. اول شانسوس ما يدري Волндер, وشو? Тяжкий. Ну чё, женщины оно сидят, да, когда. ديفار اول Цик. темный дарвел проверь اول низ از низ ва комчи اول пас барган не ометик Пустой, айш. читер. читеру знает да, оол Яво. Сочо мет. Аббревиация. Значит, я погасти жуди. Ethereal Let's Play. Я собрал себе комп. Ну, отлично. Сердца, да, между. На какую сумму вышел комп? Сдавах еще написано. Сауас, брат. Все равно. Я саха лебу, сам его.
عاد صوت علي الشغل حتى Зоня, а что ты встречать мам, еще на себе? Ethereal Let's Play. За 15 тысяч. За 15 тысяч يا اخي غورنا потянет он? Папка. За 15 тысяч. Халочку, халочку. هاي صابر دي صابر يا صابر Зоя, школа она решила, Адриан. Ethereal Let's Play. Шарах Бюджетный толстый. комп тянет все игры. Ага. Жалоб то сам жри. Az cevap da sırtın hand. والله Hasan yarım uçak var joye. Ha Hasan. يرجم ايش تقوى ها ويش وي عادي ينبوق ايقت يعورو Давай, собой легко. Так уж и быть. بعد شلون تيرتو تنزل يعور Sama yok jor. Повтор koş hacmak gelmiş değilsin. Linye şahı kuş patronuz daha yapıyor. После обновления Deadmon Stars. Повтор хажуал рису. Linye баргур царда хайе тишти. Чемпионат и мировой. Циге система. А танки черт сдули. Наблюдение غير هذا الشيء زشت. Чё хохуешь? Вот эти сикирники, сики. Kor zamanı. Он долго соснок. Да, соснок. Hasan da починки удолго. ايش هذا؟ O susuz обычно. Починки тусу. عياك очень شيء يلا مش عياك Ладно, сосед мягкий отрасло. يا تشكوا لك على انه يوقف ماشي Çıkmış davanu. غيرت له تشكوش كاي دور Sabah çıkmış davanu ya bu. Çok derdi doğruyuz. Так, складёв. اي ده الله Угу. Раз. مش بورج يجري. Выехал, Ой, выехал. серьезно. Сейчас уехал. Выехал, удобно.
За uzу. Soğuk şu an. Adul. Adul şey uşa. دول واو عمر الناس ديسن Це Чого? а десь до Галуша на 15 ліга. Мишин латі. Це дому чотче. Каца слева уша. وصوت شبيش. Мала голча, уз будеш. Точка м'яча гі. حاول برات أبخذ زوج يعني بيزا Справа угнус. أروش مرقوق زو ما عاوز كون كانت إيش كون برات زو زون لبي وون Böyle sumbar getireceğim. يغبى يا شان كانت إيش كوشان Подчеркивание канала. يروون ايش تغير لبي وش ولا بعد مش ويرسون. Давай, быстро лучше. قال فرق ابويا. قولي يا شتو ياسر أبشي ياسر سمونا دستوين سايخ على سو حاول تعود شوف بعد بينزل توقعها يا والله تقوم وات لشقة أو يعني تبش سون ده بينهم لشقة أو جاو لولي استهوبش لما يتوارهم فهم ده بيزون يو تنتون تقول جمهوري حسن. وحسن. Hasan. Hasan, ты лично даёт. Hasan. واحد قالوا يا مشهم طب أنا قعدت إقرأ شو ما بعد ما طلع ايوه قال اخبري ابويا قال له هاي قاشتي مجموعة استغفر внимание إنزرات سجارة إيش تعتبر شو يجري نعم. ده يدوس شرطي كثير لوز سقف لأنه كان ده أروع شيء Сервер не дохли. بيمات Или на школу опять. حاجات تويج График плохой, дух, график. График. شو يوص Ауз с чатик, пап канал, чё? سيبنا على قوسه ده ليه Давай.
Буйцки. Мага, график мой стриме. Да, все вроде нормально. Товар хажа ветер. Да, Sen o ara нормально. tutuyor beceri. Товар Vay. сам. Там же. Ha, ne yakal da yatsın. Çok mu kayıyoruz? Уз, выйдет вообще захват, сон огучу. Var, sarı cerresi, kota sor. الويد وش عطوابون الوي عدنا زبون أول كاستر ولا هو خلاص. كاست أيوجي على رحلة. Пизду, да, слушаешь. العدد دون بس حوالي الصوات. Evet. Жди гостей. Şimdi patronu. Ahmet вообще. الصور. Vektor iş akçı iş. زوني دوني شنو يخنق بو شنو يخنق بو يجري Все. Жду. бойлат шахос ондуш Мага, давай, окружай. Прям их и будешь, через дорогу будешь. Ничего. بعد бойлат صوت Добрешь. Карта их мычапыш. تصور حتى يذكر بقى بس انتو شنو شاور بترقص شاور بتوشن حتى الزبوط برنامج А. Стяжка, видишь? سيجور بترقص هذا جناح للساج
يروى. وجوز. нет. Обознался. سيد بالي. وسام شانس. تساوي وقوم وليس كاتوسون ده هاتوسون البيرش. ده سواعيد يا مان. ايش حد بو اضافه تصور ويخي ودجي. تشكو كيف؟ جم. واو. أرجو. جانت ايش؟ روش. ايش دي دقة تحت شو هنا تحديد يسوي بالكيوت. روش بقى ما يجي. تصم هو عنيتو. شيستك سيسان هذول. أوه ديك وجي. سنايبر كافيتس. سنايبر كاسكيسيون. Четыре ксезеля. Да, свой уже брать шестик. اسكيس حيحتاج كارلاية. كراكي. اه. هذيك عيونت. سكرت توي كان الاخطاء ثانية. اشرت وحتى سجناه تري ان شاء الله ظلوا تاچو بچاو زون هسو ولت ليا نيست سون حدو على شهور بتورس سنتيمتر ما يسنزرون سون مش دي على ابواب مو شو في تيشي ابو خصان ايش كده ابو دكتور Узы борись, точно без. بر شقوق قام ورك ديك سبونتورس об этом и جاي Царь аж об этом же. الروتا تيرنزر Дик ваш тогда, كم بساتري ديك ويا ده يا توما انا برجع لكم ضروري Машините. давай потом луз Машине вот. اجهزة خدوها 8 икс еще есть.
اه شو اساس есть شو есть честик есть وين ماشي يجي ما пока мят Резко необходимо стало, что написано. بعض يعني حد من الكل مستعمل زون وشعلات صنوع كنت نام ورحت أوه ماشي يعني خلاص. машинчик Дача тут стоит, дача. أجل إكزامك Adam dava oku. دعوش كاميرا أي دعوش كاميرا ده والله خلنا لي يقول واحد صوت شوي برز حلش كواد هو أستاذ أروح كيف شو هاي Ну, солнце свое. ده كان شغله شو نبقى شغل Центр, а что оттуда ждут? مرتين Что, машин не походу? Походу, нет? ايوه مشي يا حجيب جاري слева عيب جديد арги гit сержим Oturuyoruz. هذا قد هبطوش مسوها مسو حالك اوه لبيتك قير بولشنس تيش كوارشنس يعني تري مسو ارسا Acho que esse primeiro da tua de ações de vídeo. صار حياتك صم هي حياتك صم وايد يرمي كار يروح شقق وروجي شو هاي يعني دوات صار سوق وتعرف طب شقيق شاري تعيش كريت يت دا تيجار يت بروي دا ونوس راجع acho que صار يزر زوني كان مو سويس صار وص
Short quieta. Olha, tulaca. Eles caios me estão. Давай, быстро. Ладно, давай, да. Missão. Чила.